Bonjour, je vous remercie d'avoir acheté la méthode Stop Ronflement. Vous avez fait un bon choix. Pour l'instant, il n'y a aucune méthode pour arrêter de ronfler. C'est la seule. C'est la seule parce que vous faites les exercices vous-même. Si vous demandez l'aide de quelqu'un pour arrêter de ronfler, le ronflement s'arrêtera, mais il reviendra. Tandis que là, vous ferez les exercices, le ronflement disparaîtra, et s'il revient, vous recommencez les exercices et il disparaîtra de nouveau. Donc, vous avez fait un bon choix, mais il vous demande un tout petit effort, c'est de le faire 5 minutes par jour. Ce sont des exercices de visualisation, comment mettre l'énergie dans le système digestif, et dans les organes. Donc, je vous ai promis que ce sera très facile, donc ce sera très facile. Il suffit que vous suivez bien les conseils et de les faire tranquillement. Pas de stress, d'ailleurs, je vous mettrai cette année en plus une vidéo de relaxation, une toute petite vidéo de relaxation pour vous détendre. Donc, faites bien les exercices et en fonction de chacun, bien sûr, je ne peux pas vous promettre des résultats à tout le monde, puisque nous sommes tous différents, mais je peux m'arranger de telle sorte pour que chacun ait des résultats. Donc, c'est en fonction de qui vous êtes, de ce que vous avez comme pathologie associée, donc diabète, hypertension, troubles de cœur. Eh bien, je tâcherai maintenant, avec la nouvelle version, puisqu'au fil voilà, du temps qui passe, j'ai eu beaucoup de retours et j'ai pu adapter de nouveau la méthode pour que chacun trouve une bonne réponse à son problème. Donc, si vous avez des maladies associées comme le diabète, l'hypertension ou autre chose, eh bien, faites au moins 2 fois par jour, c'est-à-dire 5 minutes le matin, 5 minutes le soir. Mais si vraiment vous avez des gros problèmes, c'est-à-dire que vous ronflez depuis 20 ans et que vous portez un appareil respiratoire depuis 10, 15 ans, eh bien essayez de le faire 3 ou 4 fois par jour. Je pense que si vous avez un peu de temps ou si vous êtes à la retraite, eh bien de donner de l'importance à ces exercices dans votre pratique quotidienne. Plus vous en ferez, plus le résultat sera meilleur. Voilà, parce que tout vient avec le travail. Mais faites les choses tranquillement, il n'y a pas de presse ni d'urgence devant tout ça. Prenez votre temps pour bien faire tranquillement les exercices, dans le calme surtout. Voilà. Mais si quand même, au bout du premier bilan, c'est-à-dire deuxième mois, vous avez très peu de résultats ou pas du tout, ce qui serait rare, mais bon, on ne sait jamais, eh bien, vous avez mon numéro de téléphone, vous pouvez m'appeler et on voit voilà, les choses ensemble, pourquoi ça ne fonctionne pas et éventuellement, puisque chacun de nous, nous sommes des cas particuliers, de voir avec vous ce que je pourrais modifier ou ajouter pour vous aider à ronfler, car c'est le but. Mon but, bien sûr, c'est de partager avec vous une technique qui marche avec moi et qui marche avec beaucoup de gens et voilà, pour vous apporter une meilleure santé et puis surtout, voilà, quand on arrête de ronfler, je pense qu'on a une vie meilleure, plus agréable, euh, dans tous les sens du terme, dans votre vie. Voilà, donc n'hésitez pas éventuellement, après au moins 2 mois, bien sûr, de pratique, sauf si vous ne comprenez pas du tout les exercices, alors appelez-moi le plus tôt possible pour que je vous aide. Sinon, appelez-moi après 2 mois pour voilà, voir comment arranger la méthode pour vous. Et si vous voulez plus d'infos, parce que vous ne comprenez pas certaines choses, ben, appelez-moi aussi. Pour l'instant, voilà, je laisse la possibilité à chacun de m'appeler euh, et que je puisse vous répondre personnellement, pour l'instant. Après, en fonction
du nombre qui m'appelle, je vais être obligé voilà, de voir les choses autrement. Donc je vous souhaite une bonne pratique et de bonnes réussites.